Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боныл 78 азы сӕххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд турнир шахматтӕй. Ерыстӕ систы традицион. Ныр дӕр та дзы хайад райстой бирӕ шахматисттӕ, ӕдӕппӕт майдантыл тох кодтой 34 адӕймаджы. Ерысты хайад райсыны тыххӕй та Цӕгат Ирыстоны ӕрцыдысты къорд шахматисты. Уыдон ноджы тынгдӕр фӕцымыдисондӕр кӕнынц ерыстӕ. Турнир байгом кодта шахмӕтты федерацийы президент Саулохты Георгий. Уый цыбыртӕй радзырдта ацы бӕрӕгбоны историйыл. У нас, я смотрю, разница в возрастах очень разная, от 7 лет до 88 лет, да. То есть самые разные поколения присутствуют и чтут память Победы. Для нас, для Южной Осетии, вот, День Победы – это особый день, особый праздник, потому что мы чувствуем себя единой частью одного народа-победителя в Великой Отечественной войне. В Южной Осетии не осталось ни одной семьи, которую тоже не затронула Великая Отечественная война. Из менее чем 100-тысячного населения на фронт ушло 24 тысячи человек, а вернулись обратно только 3 тысячи человек. Для Федерации шахмат это главный шахматный турнир, мы ставим его выше, чем чемпионат республики. Он, тем более, он у нас традиционно международный, мы приглашаем гостей с Северной Осетии, с России, с Донецка у нас играют в этом году. Ныр фӕндзӕм аз турнир уагъд цӕуы Россотрудничествойы ӕххуысӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта ацы агентады минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов. Всех участников с наступающим великим праздником нашим, наверное, даже главным праздником нашей страны. Нашей страны, я имею в виду и Россию, и Южную Осетию, потому что, несмотря на юридически, скажем так, наши с вами различия, мы с вами, по сути дела, едины. Турниры хайадисджытӕн раарфӕ кодта президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан. Уый сӕрмагондӕй бузныг загъта ерысты организатортӕн, афтӕ ма цӕгатирыстойнаг уазджытӕн. Тынг ӕхсызгон у мӕнӕ алыгъуызон дӕр кӕй сиясы мадзал мӕ стыр бузныг зӕгъын мӕнӕ представительство Россотрудничества кӕй хонӕм, уыцы хайадӕн. Мӕ мӕнӕ абон дӕр стыр бӕрӕгбоны агъоммӕ стӕм, мӕ уыимӕ баст у ацы ерыс дӕр. Мӕ мӕ ноджы бузныг фӕнды зӕгъын йӕ мадзаларазӕгӕн Георгийӕн, Саулохты Георгийӕн кӕсы мӕнӕ йӕ уд дӕтты мӕн ацы сывӕллӕттӕн, мӕ сӕ ифтонг кӕны хорздзинадыл. Диссаджы хъазт у шахмӕттӕ мӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, хъуыды кӕнын, архайын сӕры зондӕй мӕ стыр хъуыддаг у, нӕ сомбоны хабар у. Ерыстӕ уагъд цыдысты швейцариаг системӕмӕ гӕсгӕ. Азӕй-азмӕ хайадисджыты цӕттӕдзинад кӕны бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр. Уымӕ гӕсгӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны фаворитты нымӕц дӕр. Ныр дӕр сӕйраг призтыл цыд карз спортивон тох. Партитӕ иууылдӕр акӕнгӕ ерысты уӕлахиздзау ссис Къодоты Андрей. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та адих кодтой цӕгатирыстойнаг шахматисттӕ Къораты Хъазбег ӕмӕ Николай Рязанов. Ӕвддӕсазон кӕл цӕуы спортсменты хсӕн фыццаг бынат бацахста Джыккайты Артур. Дыккаг ссис Михаил Логачев ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд Тыбылты Алана. Дуадӕсазон шахматисты хсӕн фӕуӕлахиз Плиты Бибо. Ӕвзист майдан рамбылдта Гӕззаты Леонид ӕмӕ бронзӕйон призер та ссис Ходты Валерий. Чызджыты хсӕн иуцӕттӕ дӕр разынд Уаниты Валерия. Дыккаг бынат бацахста Плиты Александра ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Къӕбулты Елизавета. Сӕрмагонд призтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Къӕбулты Гриша ӕмӕ Тыбылты Ирбег. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ерысты хайадисджытӕй иу дӕр кӕй нӕ баззад ӕнӕлӕвар.